Assalamualaikum ngarang namas sunat phogi matang dai ke ngasidi madugi makatarak pada namas mustahab singa mo hajrak ke ahan bada mujinna ikamat piba kanda muktadi singna hayya al salah hay bata baga hogat pa ni subada ikamat ki kadakamat salah hayrak baga imam na namas hoba ahum subada namas ki lepa kanda arbi mayeki ahan ba hoba alif kumna chapting na lepa mari subada namas lepa kanda khong ani mak khuning kumang manahan ba manga subada khong ani pareng chap manana lepa daruk subada nupagi damakta phi khujing lanthan daba taret subada ruku da kok amasung khwang chap manana tinghanba nipan subada lepada sajda tawfam yengba mapan subada ruku chappa kanda khongpak khongmai khongdak te yeng thaba tara subada sajda ta matamda natolom de yengba tara ga mathoi subada te hyatu sonma matamda tambak te yengba tara ga ni thoi subada salam tawba kanda lengjumda nazar tawba tara ga humdoi subada hakam challabadi ya kathokta naba laknaba tara ga mari subada lok khuning ba khangba tara ga manga subada nap chorak pa khangba tara ga taruk subada ahan barakata asang basura sonba taraga taret subada akon barakat tena sonba taraga nipan subada ahum laktagi hena manga taret rak tasbih chatpa taraga mapan subada fajr namazda ayat kuntra dagi ta dana sonba kun subada johor namazda tentak na sonba kun mathoi subada asar namazda ayat kun muk sonba kun nithoi subada maghrib ki namazda ten na sura sonba kun gahumdoi subada esa namazda ayat kuntra rom sonba mathangda namas ki manungda makru singa mo hajrake ahan bada namas matam chadana sonba ani subada namas dastin khumba ahum subada hi singthok chingsin tauba mari subada kokta ruman natraga ko yet isi kiraga sonba manga subada jamat ki yetlom dami yamdaba oirom dami yamna lepa taruk subada maram ilai leitana kontak tauna namas sonba bon tharaga namas sonba taret subada sajata matanda kudun lay bazay namas na singbating thokpa nipan subada maram ilay laytana kok ang doktor na namas sonba mapan subada malam ilay laytana hakang da phi furit na singba ditta duna namas sonba tara subada lang phai nakan yet oy haigat tuna namas sonba tara ga mathoi subada namas manung da khut khong kokpa train thoi subada namas holingai dan nakal yet lo yengba tara ga humdoi subada namas son phamda sajata phamda nungku laikuk laitum na singba sengdokpa taraga mai subda madana ulat tauba taraga manga subda yumkhattuna famba taraga taruk subda thuna sajdata ba taraga tay subda ram ilai leitana faifam famba taraga nipan subda imam gi jai namazda muqtadina natraga mi amatana mathanta namaz sonba taraga mapan subda mangi line hangna tungda namaz sonba kun subda namaz maphamda photo laiba thamba kunga mathoi subada naptin choraga taithokpa kunga nithoi subada laibaki upul namas manungda taithokpa kunga humdoi subada sajata famdagi henna mangjawna na yengba kunga mari subada khudai masjin langphai machin machida sajata ba kun manga subada kokki laibak hangba kun taruk subada photo ekpa phi yauna namas sonba kunga taret subada namazda muktagi henna leng khotpa kunga nipan subada sura amma khakta mathakta thadok lam laga sonba kunga mapan subada sura hangatna sonba kuntra subada tingna ba mafamda namas sonba kuntra mathoi subada jamat thadok tuna maram laitana namas tongan na sonba kuntra ga nithoi subada jamat ta yaubadi ngamlaga yaudaba kuntra ga hundoi subada namas ta phiji phinai nan thakhiba semjinba kuntra ga mari subada nupina nupagumna phamba kuntraga manga subada nupina phone thokna namas sonba kuntraga taruk subada nupina khoida khutpunba kuntraga taret subada ruku sajdagi tasbih chinda haidaba pukningda ningba kuntraga nipan subada masjid ki thong thingjillaga faras namas solabadi makruni kuntraga mapan subada jat macha natraga gulam gi matungda namas sonba makruni nifu subada furit litana namas son makruni nipu mathoi subada imam gi mangjawna namas son labadi makruni nipu ni thoi subada sura amata nganna sol labadi makruni nipuga humdoi subada imam na kirat
sangmanna sonduna muktadi singi pukning pelaktrabadi makruni nifuga mari subada amoida atopa mapangi wakal thamba nifu manga subada bina azanna masjidda jamaat solabadi makruni nifuga taruk subada lamhangda khudam chain traga karigumba pot ki namas yaudana solabadi makruni nifuga tare subada niyam kaina namas solabadi makruni nifuga nipan subada haramada gi tungda namas solabadi makruni nifuga mapan subada niyam kaina namas solabadi makruni yangkai subada mari taruk nipan jura tasbih salabadi makruni yangkai mathai subada hakjang uba yamna paba phina namas solabadi makruni yangkai thoi subada kirat launa soloidabada launa solabadi makruni yangkai ga humdoi subada imam dagi hanna muktadi singna ruku sajda arabadi makruni yangkai mari subada imam dagi hanna hogal abadi makruni yangkai manga subada wangang na bagi manak namas solabadi makruni yangkai ga taruk subada mai paina onduna namas solabadi makruni yangkai ga taret subada ahan barakat tagi ani subarakat konjel hena launa solabadi makruni yangkai ga nipan subada namas ta kok tagi ta khiba tupi amuk upsin labadi makruni yangkai mapan subada mit uisinduna namas solabadi makruni umfu subada yamna thuna namas solabadi makruni umatoi subada daram cadat nana namas solabadi makruni mangning namas solabadi makruni namas kai bagi maram namas ahan bada namas manungda wangang ba ani subada namazina salam tawrabadi namas kai re ahum subada salam gi paukhumpi rubadi namas kai mari subada namas manungda aha ui hi hai ba asina singba khonjen thokna ke nok lurabadi namas kai manga subda namas manungda kaplabadi namas kai taruk subda lok khuning da khurabadi namas kai taret subda hakthi khanbagi paukhum pirabadi namas kai nipan subda innalillah solurabadi namas kai mapan subda masallah alhamdulillah hai robadi namas kai re tara subada Quran yang namas solabadi namas kai tam thai subada tingnaba sengdaba mafamda namas solabadi namas kai re tara ga thai subada thak pasaba saiba taw robadi namas kai re tara ga humdoi subada waju namas manungda kai khabadi namas kai re ahan bagidi namas kai roi tara ga mari subada qiraat lalu robadi namas kai re tara ga manga subada jumabu thadok laga johor solurabadi namas kai re taraga taruk subada subhanallah nasing bahai khabadi namas kai re taraga taret subada kinchit urabadi namas kai re taraga nipan subada nupi gi parengda namas solurabadi namas kai re taraga mapan subada salam hek taubada launa bayaba nupi ururabadi maduda wakhal toy khabadi namas kai re kun subada noklabadi namas kai re kun mathoi subada toina khawthem labadi namas kai re kun nithoi subada namas manungda inthok labadi namas kai re kun ga hundoi subada imam gi mamangda lep labadi namas kai re kun ga mari subada sajata abada khong animak puk labadi namas kai re kun ga manga subada qibla romda ondrabadi namas kai re kun ga taruk subada namas ki arkan ahkam masakhang rabadi namas kai mathang ajidi saja saugi matang da maharake saja sau haibdi namas ki manung da lan khiba adu ngapi na bagi upai amma thiba bu saja sau hain kawi saja sau son bagi niam aroiba atahiyatu phambadagi atahiyatu ta solaga yet on da salam phirairaga sajda anirak tagadabani amuk hanna atahiyatu haubadagi loiba fauba solaga namas loigadabani at sajda sau tawgadaba singadudi ahanbada kauduna wajib thadok khrabadi sajda sau tawgani ani subada wajib adai tawhaudrabadi sajda sau tawgani ahum subada attahiyatu tangkhaida mapum son khrabadi sajda sau tawgani manga subada mari subada mangi faras tungda adai tawkhrabadi sajda sau tawgani manga subada tungi faras mangda adai tawkhrabadi sajda sau tawgani taruk subada dua kunut lana solabadi sajda sau tawgani mayam ngasi ki matang ngasi lo senjarage mayam na ai channel ase bu nungai bi tarabdi like share subscribe taw biu haina pilarop islam gi makki dagi hanna haijari